Hata ni Debata na gabe turpuk jamita sadari on, i ma na nienet sian Hesekiel 33 ayat 11. Songon on ma didok disi, tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Dok ma tu nasida, songon sintong na mangolu Ahu, ninna Tuhan Jahowa. Tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni halak parjahat i. So ingkon mida hamumulak ni parjahat i tumadingkon dalanna, asa mangolu ibana. Antong, sai mulak ma hamu tumadingkon dalanmuna angka na jahat i. Boasa tung togonan mate hamu, ale pinompar ni Israel? Sahali nai. Dok ma tu nasida, songon sintong na mangolu Ahu, ninna Tuhan Jahowa. Tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni halak parjahat i. So ingkon mida hamumulak ni parjahat i tumadingkon dalanna i nian, asa mangolu ibana. Antong, sai mulak ma hamu tumadingkon dalanmuna angka na jahat i. Boasa tung togonan mate hamu, ale pinompar ni Israel? I do sahatna. Luar biasa do tabege turpuk sadari on. Boasa tandok songon i? Ai taida jala tahilala sandiri do holong ni roha ni Jahowa dohot lambas ni rohana mamereng jolma pardosa manang parjahat. Ndang lomo rohana marnida hamatean ni parjahat, alai tu hangoluan do lomo ni rohana. Alani dipangido do sian parjahat i hamubaon ni rohana. I ma asa dihatindangkon hajahatonna i, asa mangolu ibana. Dilehon Tuhan i dope kesempatan laho paubahon roha, ndang manigor diuhum. Aut ma nian manigor ditangihon jala diulahon angka pardosa i turpuk on, dung i gabe mangolu ma ibana. Ise do pardosa i dohot na mangulahon hajahaton i? Taongkuhon jala taparhatopot do, hita sandiri do pardosa i dohot parjahat i. Ai gok do dosanta dohot hajahatonta di jolo ni Debata nang maradophon angka donganta na di tano on. Ai ndang tahaholongi Debata sian nasa rohanta dohot gogonta, jala nang angka donganta i ndang doshon dirinta tabahen. Jotjot do tasoadahon Debata sian ngolunta. Maradophon donganta pe jotjot do mangulahon pangurupaon manang kekerasan hita. Dohonon ma tahe, tung godang do dosanta di jolo ni Debata. Alani tu hita do marsoara turpuk on. Tu hita do dipatolhas turpuk on. Tu hita didok ndang lomo roha ni Tuhan i marnida hamate ni dosanta. Alai tu hangoluan do hita didok roha ni Tuhanta i. Asa tu hita sandiri do didok, asa tatadingkon dalanta na roa jala na jahat i. Mulak ma hita tu dalan na tingkos, i ma dalan lomo ni roha ni Debata, asa mangolu hita. Dilehon Tuhan i do tu hita kesempatan pauba rohanta. Aut ma nian manigor taulahon na nidok ni Tuhan i, unang be tapalemba, ai ndang taboto manang aha na masa tu hita di ari marsogot. Alani unang paima ari marsogot, alai saonnari pauba ma roham, asa malua ho sian paruhuman sogot i, jala gabe sahat tu hangoluan na manongtong i di banua ginjang i. Amen. Tuhan Debata parasi roha na sumurung, Lambas do roham marnida pangalahonami na roa i. Mauliate ma Tuhan, hupauba ma rohanami, anggiat mangolu hami. Amen. Hata ni Debata.